Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Чарӑнмасӑр кайӑксем юрлаҫҫӗ ҫуркуннехи лӑпкӑ кунсенче. Ырӑ туйӑмсем чуна тулаҫҫӗ ҫурхи илемлӗ ӑшӑ каҫсенче. Сывлӑх сунатӑп ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Ҫурхи ӑшӑ хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретӗп пурин патне те хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Мӗнех, эрне кун паян ир пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта сирӗнпе вара эпӗ Ольга Эльме. Яланхиллех хавас сирӗнпе пӗрле вӑранма, сире вӑратма, сире хавас та ырӑ, илемлӗ туйӑмсем парнелеме. Мӗнех, канмалли кунсене кӗтсе илме хатӗрленетпӗр. Ҫапла вӗт-ха тулли кӑмӑлпа паянхи ӗҫ кунне лайӑх, ӑнӑҫлӑ ирттеретпӗр те тинех чунпа та кӗлеткепе те канма пултаратпӑр. Ҫурхи илемлӗ кунсенче пирӗн чун юрлать, чӗре хаваслӑхпа тулать. Ҫак тапхӑрта вара чылай ҫын хӑйӗн пурнӑҫне улӑштарас тесе тӑрӑшать. Паллах ӗнтӗ, лайӑх еннелле кӑна. Чылай ҫитӗнӳ тӑвать, ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм тума ӑнтӑлать ҫапла вӗт-ха. Ӑнӑҫу ҫӗнсе илессишӗн тӑрӑшать, пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупас тет. Чӑнах та ҫапла эпир мӗн ачаран хамӑр ҫутӑ ӗмӗте пурнӑҫа кӗртессишӗн тӑрӑшатпӑр. Хамӑр вырӑна тупас тетпӗр, атте-анне ятне ярас мар тесе тӑрӑшатпӑр ҫапла вӗт-ха. Анчах та пур чухне те ҫӑмӑлах мар, ҫитӗнӳ тӑвас тесен питӗ нумай тӑрӑшмалла. Ал усмасӑр, пӗр ӳркевсӗр малалла ӑнтӑлмалла яланах. Ҫитӗнӳ тума, ӑнӑҫу ҫӗнсе илме пурнӑҫра сире мӗнле ен ытларах пулӑшса пырать-ха? Мӗнле енсем сирӗн чунра вӑйлӑ аталаннӑ? Ытти ҫынсене ӑнланма пултарни, шалти туйӑм, пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пултарни, тен, хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм, хӑюлӑх, ӗҫченлӗх, тӳсӗмлӗх е мӗнпур ен. Хӑш-пӗр ҫынра шӑпах ӗнтӗ хӑш-пӗр темиҫе ен кӑна вӑйлӑ аталанма пултарнӑ. Пурте калӑпӑр тӗслӗхрен акӑ пуринпе те пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑллӑнах пултараймаҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Кунта вӗсене нумай вӑхӑт кирлӗ ҫынна пӗлсе ҫитес тесессӗн малтанах унпа кӑмӑллӑ та лайӑх хутшӑнусем йӗркелес тесессӗн. Шӑпах ҫапларах ыйту патӑм та эп сире паянхи илемлӗ ир. Ҫитӗнӳ тума сире ытларах мӗнле ен пулӑшса пырать? Пирӗн ыйтӑмра хутшӑнма васкӑр тесе калатӑп та илемлӗ юрӑпа киленме сӗнетӗп ҫак самантрах. Ырӑ ир пултӑр! Хӗвел ансан тӗттӗм каҫ ялкӑшсан Сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе шур сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма вӑхӑта ҫитрӗ. Ах, сан йӑлу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑлу ман асӑмра ялан. Эс килсем. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр вӑл пирӗн пурнӑҫра хаклӑ та юратнӑ ҫын. Вӑл ҫумра пурри чӑнах та пысӑк телей. Ҫак телее упрама пӗлер хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Кашни кунах иртен пуҫласа каҫченех эпир ӑҫта кӑна ҫитместпӗр пулӗ, кампа кӑна калаҫмастпӑр пулӗ. Тӗрлӗ ыйту сӳтсе яватпӑр, тӗрлӗ ҫынпа калаҫатпӑр, тӗрлӗ характерлӑ ҫынпа калаҫатпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Калаҫма пурте пӗлетпӗр те, анчах та тӗрӗс те усӑллӑ, кирлӗ, кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме пурте пултараймастпӑр шел пулин те. Эппин, ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пӗлни те, ун кӑмӑлне ҫавӑрни те, унпа кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме пултарни те пысӑк ӑсталӑх. Ҫак ӑсталӑха алла илес тесе тӑрӑшмалла. Ку вӑл пире ҫитӗнӳ ҫӗнсе илме пулӑшать ҫак ен. Эсир вара ҫынна лайӑх ӑнланатӑр-и-ха? Пӗр чӗлхе ҫӑмӑллӑнах тупма пултаратӑр-и? Палламан ҫынсемпе калӑпӑр. Ӗҫре те, килте те, обществӑра пирӗн яланах ӗнтӗ ыттисемпе пӗр чӗлхе тупма пултармалла. Ҫапла вӗт-ха. Лайӑх йӗркеллӗ пултӑр тесессӗн, хамӑр чунра та лӑпкӑ та канлӗ пултӑр тесессӗн. Эсир вара мӗнле енсемпе палӑрса тӑратӑр-ха ҫак пурнӑҫра? Ӑнӑҫу тӑвас тесен, ӗҫре ҫитӗнӳ, ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм тӑвас тесессӗн сире мӗнле ен ытларах пулӑшса пырать? Пирӗн ыйтӑмра хутшӑнма васкӑр. Тӗрӗс те кӑмӑллӑ, кирлӗ хутшӑнусем йӗркелеме ыттисемпе пире шӑпах ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсем те питӗ лайӑх пулӑшса пыраҫҫӗ. Гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем, сире ӑмсанакансем нумай, вӗсем ҫине алӑ сулма тӑрӑшӑр. Ҫын сӑмахне ан итлӗр, хӑвӑрта ыттисем ҫинчен сас-хура сарса ан ҫӳрӗр. Вӑкӑрсем, ҫитӗнӳ тӑвас тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивӗ. Ӗҫсенче чи ӑнӑҫлӑ ҫул-йӗре суйласа илӗр. Йӗкӗрешсем. Кун тӗрлӗ кӑсӑклӑ самантпа пуян пулма шантарать. Чунри туйӑмсем те хӗрӳ пулӗҫ. Тен, ку пултарулӑха аталантарма вӑхӑт ҫитнине пӗлтерет. Раксем. Чунри тарӑху туйӑмне ирӗке ярсан таврари ҫынсемпе лару-тӑру кӑткӑсланӗ. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алӑра тытма, лӑпланма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем. Эсир тума пултарайман ӗҫ ҫук, анчах та темшӗн иккӗленетӗр. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра туллин шанма хушаҫҫӗ. Хӗрсем. Ӗҫсене хӑвӑр тӗллӗн пурнӑҫлар, никама та ан шанӑр. Ун пек анчах пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Тарасасем. Паян сире нимӗнле ӗҫ те хӑратмӗ. Ҫулкӑҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал мӗнпур йывӑрлӑха ҫӑмӑллӑнах сирме пулӑшӗ. Скорпионсем. Сире паян пӗр-пӗр ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма сӗнӗҫ. Ҫӑлтӑрсем тӳрех килӗшме хушмаҫҫӗ, малтанах лайӑх шутлама сӗнеҫҫӗ. Ухӑҫӑсем. Суйлав умӗнче тӑма тивӗ. Ҫак кун тунӑ йышӑнуран малашлӑхӑр нумай килӗ. Ҫавӑнпа та малтанах тӗплӗн шутлӑр. Тукачакисем. Кун ырӑ кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Ҫавна пула пурнӑҫ ҫине урӑхларах куҫпа пӑхма пуҫлатӑр, кашни самантра лайӑххине ҫеҫ куратӑр. Шывтӑкансем. Вак-тӗвек пулӑмсене шута илменни е ыйтусене шутламасӑр татса пани пӑтӑрмаха кӗртсе ӳкерӗ. Асӑрханӑр. Пулӑсем. Малтан ӗҫсене пурнӑҫлама хастарлӑхпа пуҫарулӑх ҫитмен пулсан, халӗ вара вӗсене эсир тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлатӑр. Тӑрӑшса ӗҫлесен чылай ҫитӗнӳ тӑватӑр. Ҫут ҫанталӑк сире пултарулӑх панӑ пулсассӑн ҫак пултарулӑха кунран-кун аталантарма, туптаса пыма пултармалла. Эппин, ҫавӑнпа та, туссем, пурне те вӑй-хӑват сунатӑп ҫак эрнекун. Канмалли кунсене те лайӑх ирттермелле пултӑр. Сирӗн кӑмӑллӑ, йӗркеллӗ, хавас та ырӑ туйӑмпа кӗтсе илетпӗр эпир вӗсене. Пӗр вырӑнта ларма юрамасть тесе калассӑм килет манӑн сире. Мӗн-ма тесен пӗр вырӑнта ларсан ҫын пӗтсе пырать пӗчӗккӗн. Ҫавӑнпа та вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапнӑ чухне, урамра кӑмӑллӑ та илемлӗ ҫанталӑк хуҫаланнӑ чухне ӑҫта та пулин кӑсӑклӑ вырӑна ҫитсе килмелле. Ялта пурӑнакансен ытларах ӗнтӗ хуланалла килме тӑрӑшмалла канмалли кунсенче май тупсан юратнӑ ҫемьепе пӗрле пуҫтаранса кӑмӑллӑ та усӑллӑ кану йӗркелеме пултармалла. Хулара пурӑнакансем ӗнтӗ эпир ытларах яла ҫул тытатпӑр ҫапла вӗт унта уҫӑ сывлӑш, таса, мӗн тери аван ҫут ҫанталӑкпа киленме. Чӑнах та ҫуркунне ҫитнӗ май шӑнкӑртатса шыв юхать пулин те чунра лайӑх, кӑмӑллӑ улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Ку вӑл питӗ аван. Туссем, кам сирӗн паянхи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвать? Каласа кӑтартӑр, пирӗн пата ҫырса ярӑр. Кӑшт каярах вуласа парӑпӑр. Доброе утро, дорогие телезрители! Мы с вами находимся в микрорайоне Солнечный Новоюжного района столицы. сейчас я познакомлю вас со специалистами, которые более подробно вам расскажут об этом микрорайоне и подскажут, как купить здесь квартиру. В жилом районе Солнечный, который расположился в новоюжном районе Чебоксар, рядом с гипермаркетом «Лента», началось строительство нового жилого квартала «Солнечный парк». Вера, расскажите нам про микрорайон Солнечный. В чем преимущество? Солнечный начал свою историю летом 2015 года, и основным застройщиком района является группа компании «Удача». На строительном рынке Чувашии мы существуем уже 15 лет, и за это время мы доказали, что комфортное жилье доступно каждому жителю республики. Вот. На сегодняшний день в районе уже введены в эксплуатацию 9 домов. Это уже около 3000 человек стали счастливыми обладателями своих собственных квартир в нашем районе. И это не предел. Район располагается в экологичном месте города, то есть рядышком с лесом. Солнечный сочетает в себе все плюсы городской и загородной жизни. Этим может похвастаться не каждый застройщик города. И также мы отличаемся среди новостроек тем, что по проекту все дома у нас находятся на большом расстоянии между собой, что позволяет людям чувствовать свою внутреннюю свободу, создается атмосфера простора в районе. Мы сейчас продаем квартиры в новом жилом квартале «Солнечный парк». Он будет состоять из 6 жилых домов, огражденной территорией и прям непосредственно параллельно с лесом. То есть это, я считаю, что одно из самых таких выгодных мест вообще в Солнечном и очень удачная позиция, которая сейчас стартовала к продаже. В данный момент за мной происходит забивка свай позиции 24. Это четырехподъездный панельный дом. Вот работа проводится без выходных дней. Преимущество панельного дома перед кирпичным где в том, что дом собирается из панелей, которые производятся на заводе. Может собираться в любое, практически при любых погодных условиях. Дом будет сдан в третьем квартале 2020 года. Ну, мы уверены, что дом сдадим вовремя. Для этого все предпосылки есть. Уже как 2 недели можно купить квартиру в жилом квартале «Солнечный парк» от 1 миллиона 198 тысяч рублей. А двухкомнатную квартиру можно купить себе за 1 864 000 рублей. Это тоже очень выгодно. Район наш развивается постоянно. То есть сейчас у нас идут работы по монтажу дороги без выходных. То есть строительная техника ездит постоянно, дорога строится, детский сад строится, школа в проекте заложена, уже проектируется, что немаловажно при выборе жилья. Все дома в Солнечном выполнены из современных трехслойных панелей с применением звука и теплоизоляционных материалов. Еще одно немаловажное преимущество – это то, что стены, потолки и пол здесь ровные и готовы под косметический ремонт. Если же есть желание купить квартиру с готовым ремонтом, то группа компаний «Удача» и Сбербанк предоставляет такую возможность. Стоимость ремонта войдет в сумму ипотеки и увеличится незначительно. Итак, дорогие телезрители, сейчас вас познакомлю с руководителем по работе с партнерами Сбербанка Татьяной Черновой. Татьяна, доброе утро. Доброе утро, Ольга. Так расскажите нам, я знаю, что многие боятся, вот до сих пор боятся ипотеки, думают, что это очень долгосрочно и дорого. Расскажите, так ли это на самом деле? На самом деле сейчас ипотека доступна как никогда. Самые низкие ставки на рынке. В группе компании «Удача» можно купить квартиру по ставке от 8,5% годовых. Платеж по ипотеке будет составлять всего от 8,5 тысяч рублей, что в принципе даже выгоднее, чем снимать сегодня квартиру где-то. Вот сейчас очень выгодное предложение в группе компании «Удача» в том, что можно купить квартиру прямо с ремонтом от застройщика. Выгоднее уже на этапе покупки квартиры сразу предусмотреть и заложить расходы на ремонт в тело кредита, в стоимость покупки всей квартиры. Но по однокомнатной квартире платеж по ипотеке увеличится в месяц всего лишь на 2500 рублей. Да? То есть если без ремонта это 8,5, то с ремонтом это будет 11. На мой взгляд, это да, несущественно. У группы компании «Удача» двухкомнатные квартиры такие от 53 квадратных метров, то есть это достаточно компактно, да, небольшое удорожание по стоимости. Трехкомнатные квартиры от 77 квадратных метров. Но чтобы было больше понятно, как сказать, к своей реальной жизни, да, насколько, допустим, изменится ваш платеж по ипотеке. Если по однокомнатной квартире, мы говорили, от 8,5, то по двушке это 14 тысяч рублей. Минимальный первоначальный взнос составляет 180 тысяч рублей или можно внести материнский капитал. С группой компании «Удача» дружим с момента их основания. Группе компании «Удача» в этом году исполняется 15 лет. Мы очень гордимся этим партнерством. И мы рады, что действительно большое количество наших клиентов, да, там, в 2018 году приобретали именно в микрорайоне Солнечном квартиры. Гордимся тем, что и группа компании «Удача» доверяет Сбербанку. Поэтому для нас это очень ценное партнерство. Спасибо вам большое за беседу. А это было утро в Солнечном микрорайоне. До свидания. Экологичность, доступная цена при высоком качестве строительства и просторное расположение домов с видом на лес делают район Солнечный одним из самых привлекательных в Чувашии. С 23 февраля в микрорайоне Солнечном начали продавать квартиры в новом двухподъездном 16-этажном доме, который находится в 5 минутах от остановки Баумана. По номеру 41 0000 вы можете получить консультацию каждый день без выходных с 8 до 21:00 и записаться на экскурсию. Паянхи илемлӗ эрнекун серден хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем чылайӑшӗ ҫуралнӑ кунне палӑртать, кӗрекере савӑнать. Шӑпах вӗсен ячӗпе янракан илемлӗ саламсемпе паллаштарам-ха, туссем. Ҫакӑ ҫурхи кун эпир Ярмушка ялӗнче пурӑнакан мӑшӑра, аннене, кукамая Алексеева Людмила Геннадьевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ хӗвел, сан пекки тӗнчипе ҫук. Аннеҫӗм, тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр сана. Тулӑх пурнӑҫ тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшӳне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр санӑн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, икӗ мӑнукӗ тата пӗтӗм тӑванӗ тесе ҫырса янӑ. Людмила Геннадьевна, ӑшшӑн сире ҫуралнӑ кунпа эпир саламлатпӑр. Чӑнах та эсир пурнӑҫра телейлӗ ҫын тесе калассӑм килет манӑн. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштарам. Ырӑ ир пултӑр, ир пулсан кӑларӑм. Чи хаклӑ та юратнӑ хӗрӗме Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫеренкасси ялӗнче пурӑнакан Галина Валерьевна Елгайкина паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ӑна 18 ҫул тултарнӑ ятпа эпир чунтанах ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чун ӑшши санӑн нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Утас ҫулу яланах такӑр та уҫӑмлӑ пултӑр. Сӑн-питре вара сар хӗвел шевли вылятӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ илсе килтӗр. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр. Ӑшӑ салампа ашшӗ-амӑшӗ, аппӑшӗсем, кукамӑшӗпе кукашшӗ. Илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр тесе ӑсатнӑ. Галина Валерьевна пире ҫак самантра куратех пулӗ-ха, сенкер экран умӗнче ларасса шанатпӑр ӗнтӗ. 18 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Сирӗн умра ҫутӑ малашлӑх. Тулли телей те ӑнӑҫусем сунатпӑр мӗнпур ӗмӗтсене пурнӑҫласа пымашкӑн. Черетлӗ саламлӑ ҫырупа паллаштарам-ха сире. Паянхи илемлӗ ҫурхи кун эпир чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗнӗ Куснар ялӗнче пурӑнакан Людмила Ильинична Осиповӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе 61 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, тулли телей те ӑнӑҫу сунатпӑр. Хаклӑ мӑшӑрӑм, юратнӑ аннеҫӗм, ытарайми кукамай асанне, хисеплӗ тӑванӑмӑр, эсӗ пурри пысӑк телей. Эсӗ ҫумра чух хӗвел те ӑшшӑнрах пӑхать. Эпир сана юрататпӑр, чунтанах хисеплетпӗр. Нумай ҫул пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем тата 5 мӑнукӗ. Мӗн тери илемлӗ сӑмахсем ҫырса янӑ Людмила Ильинична сире саламласа эпир те ҫак ытарлӑ сӑмахсем ҫумне хутшӑнатпӑр та сире пурнӑҫра чи лайӑххине, ыррине сунатпӑр. Чӑнах та ҫутӑ телейпе кӑна пурнӑҫ сукмакӗпе утмалла пултӑр пурин те. Пурне те саламлатӑп. Канмалли кунсем ҫывхарнӑ ятпа та, ҫуралнӑ кунсемпе те, юбилей ячӗпе те е урӑх пӗр-пӗр паллӑ пулӑмпа эсир паян кӗрекере савӑнатӑр тус-тӑвансемпе пӗрле. Кирек мӗнле пулсассӑн та телейлӗ пулӑр, чи кирли илемлӗ юрӑ парне пултӑр кирек камшӑн та. Ҫурхи вӑрманта. Саркайӑк юрлать, сасси ян каять. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Пурте пӗрле ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпкӑ. Эп тухатӑп, эп тухатӑп. Сана курас, сана курас туйӑмпа. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Эх! Мӗнех, тӑвансем, ак уйӑнчисем алӑ ҫупӑр-ха пӗрле-пӗрле. Халь вара ак уйӑнчисем, хыҫалтисем. О! Эй! О! Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна тӑкма, ӑна тӑкма. Халь вара тепӗр хутчен. Кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна тӑкма, ӑна тӑкма кирлӗ мар. Оп! Оп! Паянхи уявра хӗрсем ӑҫта эсир? Ним те лекмест, хӗрсем ӑҫта эсир? Чӑнкӑран та чӑнкӑ чӑваш каччисем ӑҫта эсир? О! Эй! Оп! Ла-ла-ла-ра, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла. Ла-ла-ла-ра, ла-ла-ла-ла-лай. Ак паян сана куртӑм вӑйӑра. Куҫусем те сан йӑл кулаҫ кӑна. Халь вара тепре. Ак юратупа выляма. Юрату вӑл хытӑрах, хытӑрах. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Тӑвансем, сире пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунасшӑн. Халь вара тепӗр хутчен алсине ҫӳлелле ҫӗклесе алӑ ҫупса пӑхатпӑр. Пурте пӗрле. Эй! Оу! Оу! Тавтапуҫ сире пурне те! Эй, эй, эй! Оп! Ла-ла-ла-ра, ла-ла-ла-ла-лай. Спасибо, тавтапуҫ. Тавтапуҫ! Эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элеме пурне те тепӗр хутченех хӗрӳллӗ ӑшӑ салам яратӑп. Туссем, кӑмӑллӑрсем сирӗн аванах пуласса шанатпӑр. Халь ӗнтӗ хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ. Чӑваш Енре чи илемлӗ пикесем пурӑнаҫҫӗ тени ахаль сӑмахсем мар, ку чӑнах та ҫапла. Нумай пулмасть Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче чи илемлӗ чӑваш пикине суйларӗҫ. Ҫак сумлӑ ята вара илӗртӳллӗ Ирина Макарова тивӗҫрӗ. Вӑл пирӗн патра паян хӑнара чи илемлӗ чӑваш пики. Ирина, сывлӑх сунатӑп ырӑ ир пултӑр сана. Салам, ырӑ ир пурне те. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑн, Ирина? Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пирӗн пата хӑнана ҫитрӗн паян? Манӑн паян ырӑ кӑмӑл-туйӑм питӗ аван. Настроени те питӗ хавхалануллӑ, питӗ савӑнӑҫлӑ. Ытти чухне те ҫакӑн пек ирӗ вӑранатӑн эсӗ. Вӗренӳ сан миҫере пуҫланать? Кашни кунах почти пӗрремӗш парӑна каятӑп. Саккӑр валли, ҫапла ведь? Саккӑр валли, ҫапла. Ҫавӑнпа та ултӑ сехет ҫурӑра вӑранмалла пулӗ-ха ҫапла. Манӑн инҫе утмалла мар, ҫавӑнпа та эп ҫиччӗ ҫурра та вӑранса ӗлкӗретӗп. Ага, питӗ аван. Мӗнех, Ирина, санпа эпир ҫывӑхрах паллашар-ха. Хамӑр куракансене паллаштарар-ха. Хӑвӑн пирки пире кӑштах каласа парсам. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсӗ? Ӑҫтан эсӗ? Ӑҫта эпир халӗ салам вӗҫтеретпӗр хӑвӑн ентешсем патне? Пӗлес килет. Эпӗ Каҫал тӑрӑхӗнчен Аслӑ Чурачӑкра ҫуралса ӳсрӗм. Мӗн пӗчӗкрен ӗнтӗ ялта ҫуралса ӳснӗ, ялта пурӑннӑ. Иккӗмӗш ҫул хулара пурӑнатӑп. Ӳнерпе музыка факультетӗнче иккӗмӗш курсра вӗренетӗп. Тата мӗн калас? Каҫал тӑрӑхне эппин эпир хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Аттепе анне патне ҫапла вӗсем халӗ кураҫҫӗ пулӗ-ха. Кураҫҫӗ, кураҫҫӗ те пулӗ. Питӗ аван. Мӗн ачаран эсӗ ҫак ӳнерпе музыка факультетӗнче вӗренме ӗмӗтленнӗ? Кам пулма ӗмӗтленнӗ эсӗ ача чухне? Ача чухне эпӗ банкир пулса ӗҫлесшӗнччӗ чи малтанах. Укҫа шутласшӑнччӗ. Анне манӑн музыка факультетне пӗтернипе аннен пултарулӑхне тата тӑсас терӗм. Анне эппин музыка енӗпе сан аталаннӑ ҫын. Ҫак пултарулӑх сана та куҫнӑ пулӗ-ха эсӗ юрлама пӗлетӗн-и е мӗнле те пулин музыка инструменчӗпе калама пӗлетӗн? Эпӗ баянпа калатӑп, баянпа выляма пӗлетӗп. Юрлама, ташлама, паллах. Вӗрентсе пыраҫҫӗ унта тата кашни кун ҫапла ведь? Кашни кун. Аха. Иккӗмӗш курсра пӗлӳ пухатӑн эсӗ. Музыка факультетӗнче вӗренетӗн. Экономика тӗлӗшӗпе вӗренме каяс шухӑшлӑ пулнӑ. Хӑҫан вара ҫак ӗмӗт санӑн урӑх еннелле пӑрӑнса кайрӗ? Е анне хистенипе эсӗ ҫак ҫула суйласа илтӗн? Анне те хистерӗ пулӗ. 11-мӗш Хӑҫан вӑл? 11-мӗш класра? 11-мӗш класс хыҫҫӑн экзаменсене тытса пӗтернӗ хыҫҫӑн ман питӗ иккӗленӳ пурччӗ. Ӑҫта каймалла? Е ЧГПУна, е ЧГУна заявленисене памаллине. Вара анне каларӗ, атя музыка енӗпе каятӑн, музыка енӗпе вӗренсе тухатӑн. Килӗшмерӗ-тӗк, кайран тата урӑх енпе ЧГУна вӗренме май пур. Халӗ вара килӗшет-и хӑвна? Килӗшет, питӗ килӗшет. Халь урӑх ҫӗре вӗренме каяс шухӑшсем пур-и? Пур та пуль кайран. Мӗнле енӗпе вӗренесшӗн эсӗ? Экономика тӗлӗшӗпех? Может, экономика тӗлӗшӗпех е Хальлӗхе палӑртман-ха эсӗ эппин. Вӗренме йывӑр-и? Вӗренме йывӑрах тесе каламастӑп, мӗншӗн тесессӗн эпӗ мӗн пӗчӗкренех музыкӑпа туслӑ пурӑнатӑп. Мӗн пӗчӗкренех сцена ҫинче ташласа, юрласа ӳснӗ. Тӗрлӗ йышши конкурсра хутшӑнса хӑвӑн пултарулӑхпа паллаштарнӑ пулӗ-ха ҫапла-и? Чӑнах. Районсем хушшинче кӑна мар, республика шайӗнче те хутшӑннӑ пулӗ. Мӗнле конкурссенче? Раҫҫейре. Мӗн пӗчӗкренех эпӗ ачасен Тивӗт фольклор ушкӑнне ҫӳренӗ. Ҫавӑнта та эпӗ сцена пултарулӑхне аса хутӑм. Тӗрлӗ фестиваль-конкурссенче хутшӑнса нумай хуласене ҫитсе куртӑмӑр. Халӗ Юрай Чечек фольклор ушкӑнне ҫӳретӗп студентсен. Вӗсемпе те эпир тӗрлӗ хуласене кайса тӗрлӗ фестиваль-конкурссене Раҫҫей, республика пысӑк конкурссене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Эппин, санӑн студент пурнӑҫӗ питӗ хӗрӳ иртет. Чӑнах, Ҫапла ведь. Мӗнлерех кун иртет-ха ҫамрӑк студентӑн иккӗмӗш курс студенткин? Ир пуҫланать те вара малалла мӗн пулса иртет? Халь, паллах, вӑхӑт ҫук. Хӗрӳ тапхӑр. Хӗрӳ тапхӑр, да. Парӑсене кайса килнӗ хыҫҫӑнах репетицине кайӑпӑр, студвесна тетпӗр ӗнтӗ, студвеснана хатӗрленетпӗр. Студентсен ҫуркунне халӗ пирӗн. Хӑҫан пулать-ха вӑл сирӗн? Пирӗн иккӗмӗш апрельте. Ӑна валли хатӗрленетӗр халӗ хӗрсе кайсах. Чӑнах, паллах. Пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Вӗренӳ хыҫҫӑн тӳрех хатӗрленмелле. Ҫапла-и? Кайран хамӑрӑн хорпа репетицине ҫӳретпӗр, тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнма. Хӗрӳ тапхӑр эппин пырать сирӗн. Питӗ аван. Ку вӑл ман шутпа питӗ лайӑх. Пӗр вырӑнта ларни мар, ҫапла вӗт-ха яланах аталанмалла ҫыннӑн. Ҫамрӑк чухне пирӗн мӗнпур майпа усӑ курма пӗлмелле, пурнӑҫ шӑпа парнелекен майсемпе тӗрӗс-тӗкел усӑ курма пултармалла. Конкурс пирки, Ирина, калаҫар-ха. Чӑваш пики конкурс сирӗн ку конкурс миҫемӗш хутчен иртрӗ? Ку конкурс пирӗн виҫҫӗмӗш е тӑваттӑмӗш ҫул иртет. Межфакультетский тетпӗр ӗнтӗ пӗр ӑна. Факультетсем хушшинче. Факультетсем хушшинче. Ҫак конкурса манӑн пӗлтере хутшӑнас шухӑшсем пурччӗ. Эпӗ пӗрремӗш курс пулнипе пӑлханатпӑр е хамӑра тытма пӗлместпӗр тесе, хамӑра тытма пӗлместпӗр тесе пире хутшӑнтармарӗҫ. Кӑҫал вара эпӗ тӳрӗ тӗллевпе хутшӑнас терӗм. Пӗлтӗр шухӑш пулнӑ, эппин ҫак шухӑштан ӳссе те ӳссе пынӑ. Ҫапла вӗт кӑмӑлсем вӑйланса та вӑйланса пынӑ чунра. Халӗ ӗнтӗ хутшӑнма пултартӑн та эсӗ. Кам хистенипе е хӑвах? Хамах тетӗп пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ хутшӑнас килетчӗ, питӗ пӗлес килетчӗ, мӗнлерех вӑл, мӗншӗн тесессӗн хутшӑнни пулнӑ. Мисс Дюймовочка конкурс иртнӗччӗ пирӗн районта, районсен хушшинче. Эпӗ ҫавӑнта ҫиччӗ тултарнӑ чухне хутшӑнтӑм. Мисс Талант номинацине ҫӗнтерсе илтӗм. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫавӑн пек евӗрлӗрех конкурссенче хутшӑнман. Ҫавӑнпа та ман хамӑн питӗ хутшӑнас килетчӗ. Кӑҫал вара хутшӑнса... Ӗмӗт пурнӑҫа кӗчӗ. Ӗмӗт пурнӑҫа кӗчӗ. Унта вара кирек мӗнле пикене те хутшӑнма илнӗ е суйлав пынӑ хӑйне евӗрлӗ? Кашни хӑйӗн Кашни хӑй хутшӑнас енӗпе тетӗп пулӗ. Ага. Камӑн хутшӑнас килнӗ, вӑл хутшӑнма пултарнӑ. Ага. Кайран ӗнтӗ пултарулӑхпа паллаштарса пынӑ май вӗсене суйланӑ та кам тивӗҫ пулма пултарать ҫак ята. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, тепӗр хутченех аса илтеретпӗр пирӗн патра илӗртӳллӗ чӑваш пики. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртнӗ Чӑваш пики ята ҫӗнсе илнӗ Ирина Макарова. Сирӗн ыйтусем пур пулсассӑн ҫырса яма пултаратӑр яланхиллех пирӗн ушкӑнра. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра кӗтетпӗр. Мӗн пӗлес килет сирӗн ҫак илӗртӳллӗ пике пирки, мӗн ыйтас килет тархасшӑн пӗр вӑтанмасӑр, именмесӗр ҫырса яма пултаратӑр. Эпир ӗнтӗ хальлӗхе кӗске тӑхтав туса илетпӗр, кайран ӗнтӗ илӗртӳллӗ пикепе калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Пирӗнпех юлӑр. Шуса тухрӗ кӗмӗл тӗслӗ уйӑх, Хыҫҫӑн ҫӑлтӑрсем выля-выля. Эп нивушлӗ курмӑп сана урӑх, Уйрӑлсах каятпӑр-ши ҫапла? Эп нивушлӗ курмӑп сана урӑх, Уйрӑлсах каятпӑр-ши ҫапла? Хурланать ман чӗре, пӗр-пӗччен утнӑҫем, ҫав тери инҫетре. Мана сансӑр кичем, хурланать ман чӗре, пӗр-пӗччен утнӑҫем, ҫав тери инҫетре. Мана сансӑр кичем. Ҫуркунне санпа паллашрӑм чунӑм, ҫутаминче ҫырла татса. Кӗр ҫитсен пӗрле пулмашкӑн ҫунтӑм, хӗл ларсассӑн кайрӑн уйрӑлса. Кӗр ҫитсен пӗрле пулмашкӑн ҫунтӑм, хӗл ларсассӑн кайрӑн уйрӑлса. Мана мӗншӗн савни? Хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра хӑнара паян илӗртӳллӗ пике Ирина Макарова. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче нумай пулмасть кӑна «Чӑваш пики 2019» конкурс иртрӗ. Шӑпах ҫак ята тивӗҫме пултарчӗ те пирӗн илӗртӳллӗ пике. Ирина, каласа парсам-ха, ҫак конкурс, «Чӑваш пики» конкурс мӗнле-мӗнле йӗркепе иртрӗ, мӗнле тапхӑрсем пулчӗҫ ҫак конкурсра? Ҫак конкурсра 5 тапхӑр пулчӗ. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл хӑвӑнпа паллаштарни. Иккӗмӗш тапхӑра эпир интеллектуальный конкурс тесе калатпӑр ӗнтӗ. Ӑс-тӑн вопрос ыйтӑвӗсем ыйтрӗҫ пирӗнтен. Виҫҫӗмӗш конкурс вӑл хӑвӑн пултарулӑхпа паллаштарни, кам ташлама, кам юрлама юратни, кам сӑвӑ каларӗ. Тӑваттӑмӗш конкурс вӑл чӑваш халӑхӑн костюмне кӑтартни, кӗпе е шалавар. Илемне кӑтартни, аха. Чӑнах. Пиллӗкмӗш тапхӑр вӑл чӑваш апат-ҫимӗҫне кӑтартни. Саншӑн вара хӑш тапхӑрӗ чи асра юлаканни пулчӗ, йывӑрри пулчӗ, хумхантараканни? Йывӑрри пулмарӗ те пуль тесе шутлатӑп. Чи асра юлаканни, чи ҫынсене хавхалантараканни вӑл эпӗ чӑваш халӑх апат-ҫимӗҫне илсе тухсассӑн. Тӑрӑшсах килте хур пӗҫертӗмӗр аннепе пӗрле. Ҫынсен умне илсе тухсанах пурте хура курсан е пӗрремӗш, кам е пӗрремӗш хут курать, кам иккӗмӗш, кам курнӑ та пулӗ. Хуларисем курман тесе шутлатӑп. Пурте тӗлӗнсе, хавхаланса пӑхса ларчӗҫ. Эп калас сӑмахсене те итлесе пӗтереймерӗҫ хӑш-пӗрисем. Эппин чи асра юлаканни наци апат-ҫимӗҫне кӑтартни пулчӗ саншӑн. Сана ҫак конкурсра, Ирина, камсем пулӑшса пычӗҫ? Камсене тав сӑмахӗ калама пултаратӑн паянхи кун? Мана ҫак конкурсра питӗ вӑйлӑ анне пулӑшрӗ. Аннене тав сӑмахӗ калас килет. Хатӗрленме вара тус-юлташсем пулӑшрӗҫ. Кам прическа турӗ, кам сӑрларӗ, кам кӗпесене ылмаштарма пулӑшса пычӗ. Пӗччен ку конкурсра йывӑртарах ҫапла вӗт-ха. Хутшӑнма питӗ йывӑр. Яланах пулӑшу кирлӗ. Юлташсен, преподавательсем те пулӑшса пынӑ пуль-ха сӗнӳ канашпа, ӗҫпе. Ҫапла-и? Вӗсем те пулӑшрӗҫ. Кам йывӑрлӑхра, кам тӗрӗс маррисене тӗрӗс евӗрле куҫарса пычӗҫ. Питӗ пулӑшрӗҫ. Хӑш конкурсра хӑвна мӗнлерех тытсан лайӑхрах ҫапла вӗт? Ку вӑл аван. Ҫак конкурса хутшӑнакан ытти хӗр-пикесем пирки мӗн калама пултаратӑн? Пулчӗҫ-и саншӑн конкуренткӑсем? Конкуренткӑсем, паллах, пур ҫӗртре те пур. Кирек мӗнле конкурсра та. Чӑнах. Маншӑн икӗ конкурентка пулчӗҫ. Пӗри Настя, тепри Оля. Вӗсем питӗ ташлама, хӑйсене питӗ вӑйлӑ кӑтартрӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ сцена айккинче пӑхса тӑнӑ чухнех вӗсем пӗрремӗш вырӑна илеҫҫӗ пуль тесе шутларӑм. Хам пӗрремӗш вырӑн мисс Красавица, мисс Чӑваш пики ятне илес тесе шутламан. Эппин, кулиса хыҫӗнче тӑнӑ чухне хумханса тӑтӑн пулӗ-ха ҫапла. Ҫак вӑхӑтра мӗнле туйӑмсем хуҫаланнине ӑнлантарса пама та йывӑр пулӗ. Йывӑр. Ҫапла. Иккӗленӳ пурпӗрех чунра ҫуралать. Ӑна эсӗ сирсе яма пултарнӑ. Акӑ ӗнтӗ конкурс иртсе кайрӗ. Эсӗ халӗ Чӑваш пики 2019 ҫак университетра. Санӑн пурнӑҫ мӗнлерех улшӑнчӗ, Ирина? Тен, пӗрле вӗренекенсем санпа урӑхларах калаҫма хутшӑнма пуҫларӗҫ. Тен, преподавательсем урӑхларах калаҫаҫҫӗ. Мӗн те пулсан улшӑнчӗ е ҫавӑн пекех? Улшӑнчӗ. Мӗншӗн тесессӗн пурте мана саламлама пуҫларӗҫ, преподавательсем те пырса ыталаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ. Тата тӗрлӗ енлӗ конкурссенче те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Е предметсемпе конференцисем, хӑвна кӑтартма пӗлетӗн, хӑвна тытма пӗлетӗн ҫынсен умӗнче тесе чӗнеҫҫӗ питӗ нумайӑшӗ. Мӗн тери кӑмӑллӑ пулӗ ҫапла-и? Чӑнах та. Ҫак конкурсра хутшӑнни эппин сана мӗн пачӗ пурнӑҫра? Ҫак конкурса хутшӑнни мана сӑпайлӑх пачӗ. Хама мӗнле тытма пӗлмелли. Ӑнланса илтӗн ҫапла вӗт. Мӗнле тытмалла, мӗнле калаҫмалла, мӗнле хутшӑнмалла. Урӑхла каласассӑн ҫак конкурс ӑна малалла утма ҫул уҫса пачӗ, ҫапла-и? Ҫапла. Эппин, малашне те ҫак илем конкурсне хутшӑнас кӑмӑлсем пур-и? Паллах, пур. Республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче ҫапла вӗт-ха? Паллах. Татах та малаллах ытларах хатӗрленмелле. Ку конкурспа кӑна лӑпланса лармалли тапхӑр мар ҫапла вӗт-ха. Малалла татах та хӗрӳ тапхӑр кӗтет. Сан шутпа, Ирина, хӗр-пикен пурнӑҫра мӗнле енсемпе палӑрса тӑмалла? Хӗр-пикен чи пӗрремӗшӗнче ӗҫчен пулмалла, хӑйне тытма пӗлни, ырӑ кӑмӑллӑ пулни, ҫемҫе сасӑпа калаҫни. Яланах пит ҫинче кулӑ пулмалла тесе шутлатӑп. Чунри хаваслӑхне ыттисене парнелемелле ҫапла вӗт? Ҫапла. Ҫемйине, юратнӑ ҫыннисене. Эсӗ чӑнах та питӗ илемлӗ, ҫакӑн пек пике. Эсӗ пирӗн халӗ эсӗ каласа тухрӑн ӗҫчен, сӑпайлӑ пулмалла тесе. Эсӗ чӑнах та ҫакӑн пек эпир куртӑмӑр. Куракансем те манпа килӗшеҫҫех. Ҫак илем сана ҫут ҫанталӑк панӑ, атте-анне панӑ илем сана пурнӑҫра пулӑшса пырать-и? Кала-ха, вӑрттӑнлӑха уҫсам пире. Пырать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек илемлӗ пулнипе, тен, ҫакӑн пек илемлӗ пулнипех эпӗ чӑваш пики пулса тӑтӑм 2019 ҫулхи. Ҫавӑнпа та кирек мӗнле конкурсра та илем те пысӑк вырӑнта ҫапла. Чӑнах. Ҫак илеме упраса хӑвармалла, чи кирли упраса хаклама пӗлмелле. Манӑн сана валли, Ирина, кӗске кӑна ыйтусем пур. А нумай шухӑшласа тӑмасӑр тӳрех хурав памалла. Ӑс-тӑн е илем? Ӑс-тӑн. Санӑн юратнӑ кӗнеке? Манӑн юратнӑ кӗнеке Островский ҫырнӑ «Гроза». Yes. Илеме упраса хӑварас тесен мӗн тӑватӑн эсӗ? Тен, спортпа туслӑ эсӗ? Чӑнах та спортпа та питӗ туслӑ эпӗ. Тӗрлӗ процедурӑсем тӑватӑн пулӗ-ха ҫапла. Хӗр пикесен вӗсен вӑрттӑнлӑхсем ҫав тери нумай. Хӑш-пӗр чухне пулкалать. Виҫӗ сӑмахпа хӑвна еплерех сӑнлама пултаратӑн? Мӗн калама пултаратӑн хӑвӑн пирки виҫ сӑмахпа? Ӗҫчен пулнине ӑнлантӑмӑр. Сӑпайлӑ пулнине ӑнлантӑмӑр. Хитрелӗх. Аха, чӑнах та ҫапла. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттерме юрататӑн? Пушӑ вӑхӑта е тӗрлӗ инструментсемпе выляма юрататӑп. Пултарулӑха халаллатӑн эппин ҫапла-и? Кам саншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче пурнӑҫра? Маншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче пурнӑҫра анне. Ача чухнехи чи асра юлнӑ самант? Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑннине шутлатӑп. Пурнӑҫра ҫитӗнӳ тӑвас тесен мӗн тумалла сан шутупа? Хӑвӑн пултарулӑхна малалла та малалла тӑсса пымалла. Мӗн сана пурнӑҫра хавхалантарать? Юлташсем, юратнӑ ӗҫ, юратнӑ вӗренӳ. Юрлани, ташлани ҫапла-и? Санӑн ҫитменлӗхсем пур-и сан шутупа? Пур тесе шутлатӑп. Мӗнлерех ҫитменлӗх? Чи пысӑк ҫитменлӗх тесе калама пултаратӑн? Ну, хальлӗхе шутламалли пур ҫапла вӗт. Паянхи кун мӗнпе мухтанма пултаратӑн? Ман шутпа кунта пӗр иккӗленӳ те ҫук. Ҫак конкурса хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ ҫапла вӗт. Ку вӑл мухтанмалли самант. Чӑнах. Ирина, пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Сана пысӑк тав сӑмахӗ калас килет пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Халӗ самантпа усӑ курса, тӳрӗ эфира тухнӑ самантпа усӑ курса. Эсӗ каларӑн ӗнтӗ сан аттепе анне те ҫак кӑларӑма пӑхса киленеҫҫӗ пулӗ ӗнтӗ сан ҫине, сан ентешсем. Тен, сан тав сӑмахӗ каламалли пур халӗ. Тархасшӑн, мӗн калас килет, мӗн сунас килет сан? Ак ҫак камера ҫине пӑхса. Чи пӗрремӗшех эп каласа хӑвартӑм халӗ. Аннене, аннене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Аттене те мана пулӑшса пынӑшӑн, аппапа йӑмӑка мана вӗсем йывӑр вӑхӑтра ҫунат хушса парса пынӑшӑн пысӑк тав калас килет. Эпир те тав тӑватпӑр сана пулӑшса пыракансене ҫакӑн пек конкурсра ҫӗнтерме пулӑшса пынӑшӑн. Мӗнех, Ирина, эсӗ чӑнах та питӗ илемлӗ, питӗ сӑпайлӑ чӑваш пики. Эсӗ ҫак ята чӑннипех те тивӗҫ тесе калассӑм килет манӑн. Сана ӑнӑҫусем сунатӑп. Ҫак илеме упраса хӑвар, чунри ӑшӑлӑха, чунри ырӑ кӑмӑллӑха яланах упраса пурӑн. Сана ӑнӑҫусем сунатӑп. Малашне те ҫакӑн пек ҫӗнтерӳ ятне санӑн тивӗҫмелле пултӑрччӗ, ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫмелле пултӑр кирек мӗнле конкурсра та. Тавтапуҫ пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Тавтапуҫ. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра паян Чӑваш пики 2019 ята тивӗҫнӗ илӗртӳллӗ пике Ирина Макарова пулчӗ. Чӑнах та Чӑваш Ен вӑл илемлӗ пикесемпе ҫав тери пуян. Ҫак илеме вара чи кирли чунри илеме упраса пурӑнмалла. Ыттисене те таврана та пирӗн хаваслӑх та ырӑ кӑмӑл парнелеме тӑрӑшмалла. Ан манӑр пикесем ҫакӑн пирки пӗр самантлӑха та. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ вара эпӗ Ольга Элеме пултӑм. Паянлӑха сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен тесе калатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Ҫумӑр та ҫӗве, хӗвел те тухӗ, иккӗн пӗрле утар малалла. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Телее упрар, чунсене сыхлар, сывлӑх пире патӑр вӑй-хӑват. Атте-аннене ӑш сӑмах калар, ҫут тӗнче кӑтартнишӗн пире. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Кашни ир тӑрап, Турра тав тӑва, манпа эс пурришӗн юнашар. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан.